Maupay nga adlaw mga kabugtuan ko dida kan Hesukristo. Aadi na kita hansyahan nga Domingo han Kwaresma. Ako hi Jeanette Fariola Ruedas, miyembro han Social Communications Ministry han Archdiocesan Shrine of Santo Niño. Para hanya na ha Gospel Power hawaray-waray. Puno han Espiritu Santo, binalik kay Jesus tikang ha Jordan, ngan gindarahiya ha kamingawan han Espiritu. Ngan didto, ginsulay hiya han yawa ha sulod hin kapatan kaadlaw. Waray hiya kumaon hito nga mga adlaw, ngan katapos ginutom hiya. Ginsiring hiya han yawa. Kun anak kamanggod han Dios, sugua daw ini nga bato nga mahimo nga tinapay. Ginbaton hiya ni Jesus. Sumalahan na hisurat, nabubuhi ang tawo, diri ipinaagila han tinapay. Niyan gindarahiyahan yawa, ngan dalikyatla, iginpakita ha iya, an nga tanan nga mga ginhadian han kalibutan. Ginsiring hiyahan yawa, igahatag ko ha imo ini nga tanan nga kagamhanan, nga nanira himaya, kay igintubyan na ini ha akon. Ngan may himo ko ihatag ini hanhin uman nga akon karuyag tagan. Imo ini nga tanan kun singbahon mo ako. Ginsiring hiya ni Jesus sa pagbaton. Sumala han nahisurat, an Ginoo nga imo Dios an imo singbahon, ngan hiyagudla an imo pagserbihan. Niyan gindarahiya ha Jerusalem. Ginpatungtong hiya halantawan han templo, ngan ginsiring hiya han yawa. Kun anak kamanggod han Dios, pagpatihulog daw tikang dinhi, kay sumalahan na hisurat, susuguon niya ang mga anghel tungod ha imo, basi ka pagbantayan. Ngan sasap na yun kanira han ira mga kamot, basi animo tiil, diri mahipadol ha bato. Ginsiring hiya ni Jesus sa pagbaton. Nahisurat liwat ini, ayaw pagsarihi ang Ginoo nga imo Dios. Han kahuman na han kada pagsari han yawa, binayaan hini hi Jesus. Sa Ebanghelyo ni Lucas, ang istorya han pagsulay ni Jesus ginbutang dayon katapos han genealogy din hi Jesus iginpresenta sugad nga anak ni Adan ngan anak han Dios. Tawo ngan bisan pa Dios nun. An mga pagsulay han yawa magsasari ha pagbungkag han balanse han duha nga kinaiya. Hasyahan nga ni katulong nga pagsulay, ginaghat han yawa hi Jesus nga ipakita aniya paginanak han Dios, ipinaagi han paggamit haniya Dios nun nga mga gahom. Pagbalhin han bato nga tinapay. Ngan pagampo para han Dios nun nga mga katungod. Pagpanalipod, han mga anghel, han iya amay. Pinaagi ha pagdumiri hito nga mga pagsulay, marigon nga ginpagios na Jesus, an iya bugos nga pagkatawo. Ay kaduha nga pagsari, ginaghat han yawa hi Jesus, nga makigbahin ha politika. Diin ang mga tawo nakikig-away para ha mga ginhadian, han kalibutan. Kundi hi Jesus, nag-insister nga matutuman ang iya misyon. Diri ipinaagi han paggamit han puwersa ngan gahom han tawo, kundi ipinaagi han pagtugot nga maghadi an kaburuton han Dios. Ngan kaburuton han Dios nga hi Jesus, an suhag han damo nga kabugtuan, maging bugos nga nasuporta ha iya kabugtuan, ha pinakamakaluluoy nga mga panahon han kinabuhi han tawo. Upod na an kamatayon. Ipinaagilaan pagintinuod nga anak ni Adan, nga hiya igpadayag, sugad nga mahimayaon nga anak han Dios. Ginoo nga Jesus, hinaot mahibaro kami tikang haimo susbaranan, hapag armas haamon kalugaringon, ipinaagi han pulong han Dios, nga an gahom hito, diri maatuhan,
kaaway. Amen.